Чичи мен Кэкінің шытырман оқиғалары. Тамақтан тыйылып, арықтау әдісі. 38-ші бөлім. Пипи! Пипи, тоқта! Пипи, тоқта! Тоқта! Пипи, сен тіпті тіл алмай барасың ғой. Пипи, сен... Сен... Қаның башып кетті. Пипи, саған айтпап бедік, сен қазір арықтап жүрсің. Қуатты нәрсе жеуіңе болмайды. Бірақ мен бірнеше күннен бер тойып тамақ жемедім. Шыны менде қарным ашып кетті. Пипи, сен тамақтан тыйылып, арықтап жүрген жоқсың ба? Ұрлап жеуге болмайды. Егер тағы да осылай жей беретін болсаң, барған сайын семіресің. Соңында өзгелердің мазағына айналып, олар сенімен ойнамайтын болады. Ұқтың ба? Жеуіңе болмайды дедім ғой. Шыдамым таусылды. Шыдамды бол. Жеймін. Табандылық табысқа жеткізеді, шыдай түс. Түсіндің бе? Тамақ жеймін. Пипи, шыдауым керек. Ашығып кеттім, мені бөгемеңдерші. Пипи, қайт бері. Мен арықтамаймын. Болды, мен жеңілдім. Ендігер ұрлап еш нәрсе жемейм. Айтқан сөзіңде тұруың керек. Бірақ қарным қатты ашып кетті ғой, төзім таусылды. Пипи, қарның ашқанын білемін, әбден қарның ашты. Егер Сяо Тян мен ойнағын келсе, онда аш шыруын керек. Сяо Тян? Иә. Бірақ мен шыдай алар емеспін, қайтем. Мен қазірден бастап сені жаттықтырам. Жаттығу дейді, қалай жаттығамыз? Олай болса, біз тамақ жегенде сен қарап отырасың. Не деген дәмді. Дәмді екен. Расында да дәмді екен. Бұларын қаты кездік қой. Бірақ менің қарным қампиған, тамақ жемей қайтып шыдайым. Таптым. Енді ағаштың бұтағына орап, арықтатайық. Әпке ұста, міне. Сендердің не ойларың бар? Пипи, сенің қампиған қарнынды кішірейтіп берейік. Болмайды, болмайды, болмайды дейм. Болмайды. Шыдай енді. Үшіңді тарт. Чичи, тез айнал, ора, тез. Бұлай істемеңдерші. Қаттырақ тарт. Болмайды, болмайды дей. Пипи, үніңді шығарыма, қарныңды шыңе тарт. Қарныңды тарт, қаны тез бол. Пипи, қарныңды шыңе тарт, шыда. Пипи, шыда енді, шыдай түс. Екі, үш. Болмады, әпке. Басқалай амал қарастырайықшы. Болмаса бірге серуендеп келейік. Сендер барыңдар, мен жайланып бір демалайыншы. Болмайды, Пипи. Сен бізбен бірге барып серуендеп кел. Жүр. Не үшін? Мен ештеңе жемедім. Бәрде арықтау үшін. Оның үстіне мен аш құрсақпын, ешқайда барғым келмейді. Пипи, орныңнан тұршы. Қарашы мынаған. Менің жегім келіп кетті. Әкел. Кел дейін, кел. Маған бер, әкел, маған берші. Мына жаққа кел. Қане, кел, міне. Міне, Пипи, кел. Кел. Тез, орныңнан тұрсаңшы, Пипи. Кеші, маған бір түстетші. Пипи, сен орныңнан тұрып, мына жемісті тартып алсаң, сені кі болады. Қане?
Қане, бастайық. Әкелші. Әпке, ұста. Пипи, тез бергел. Мә, ал. Маған берші. Тез келмейсің бе? Әкел. Пипи, кел, кел. Енді келмесең, мына жемісті мен жеп алам. Міне. Пипи, Пипи, саған не болды? Пипи, саған не болды? Саған не болды? Қарным әбден ашты. Чичи, қай, Чичи, жейтін бір нәрсе алып кел тез. Пипи, жейтін нәрсе келгенше шыдай тұр. Мә, жей ғой. Жей ғой. Арықтаудың әдісін өзгертпесек болмайтын сияқты.